Хуссар Ирыстон рагӕй фӕстӕмӕ зындгонд у йӕ рӕсугъд къуымтӕй. Дардыл айхъуыст Дзауы район дӕр. Советон дуджы сӕ фӕллад суадзынмӕ ардӕм арӕх цыдысты алы кары адӕм дӕр. Дзау йе рдзон равӕрдӕй схонӕн ис аргъӕутты бӕстӕйыл. Дзӕвгар курдиатджын фӕсивӕд райгуырд мӕ схъомыл ис ацы бынаты. Дзауы алӕмӕты ӕрдзы хъӕбысы 1910 азы райгуырд Хуссар Ирыстоны профессионалон паддзахадон драмтеатры курдиат, адӕмон артист, дӕсны зарӕггӕнӕг Цӕбиты Нинӕ дӕр. Нинӕ йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уыд хъӕлдзӕг, активон, арӕхстджын алцӕмӕ дӕр, уӕлдайдӕр та ахуырмӕ. Йе взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ райдыдта кусын алыгъуызон алыгъуызон бынӕтты. Дзауы скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ фыд Хъасболы фӕрцы ацыд горӕт Тбилисмӕ, фӕцис дзы фӕллойадон скъола. Ахуыры мрӕнхъ активон хайад иста драмон къорды дӕр. Фыццаг хатт уыцы рӕстӕджы Нинӕ бамбӕрста сценӕйы ад. Мӕзнауыры районы Дзагъинайы хъӕумӕ ахуыргӕнӕгӕй куы арвыстой, уӕд уым сарӕзта драмкъорд. Скъоладзауты дзы ахуыр кодта аив зарыныл. Йӕхӕдӕг иттӕг хорз рӕхст ирон адӕмон зарджытӕм, ӕххӕст кодта сӕйраг рольтӕ дӕр. Цӕбиты Арсены хӕдзары Уане лӕууыд чындзӕхсӕв. Ӕмӕ ӕз уым бахъуыды кодтон Нинӕйы. Бахъуыды йӕ кодтон афтӕ: хистӕр лӕгтӕ фынгыл бадынц, Нинӕ бады хистӕр лӕджы фарсмӕ фынгыл, ӕмӕ йӕм лӕгтӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын азгъора Антоны зарӕг. Нинӕ базарыд Антоны зарӕг, схӕцыд Антоны зарӕгыл, ӕмӕ лӕгтӕ иу дӕр сыстадысты ӕмӕ йын лӕугӕ зарыдысты. Ӕппӕт фыццаг ахуыр кодта Тбилисы Руставелийы номыл театралон студийы. Мӕ хъӕуы уӕлдай тынгдӕр бауарзта театр. Театралон аивады кӕй хъӕуы зынгӕ адӕймӕгтӕ уыдис гуырдзиан дӕр. Ам арӕх уыдысты, махӕг дӕр дзы кӕимӕдӕрты уыдтӕн зонгӕтӕ. Ӕмӕ уыдон зӕрдӕбынӕй куыстой нӕ фӕсивӕдимӕ, Тбилисы чи ахуыр кодта, уыцы студияйы. Мӕ уыдис 35 азы. 36 азы фыццаг фӕндаг Уырысмӕ чи бакодта, Ленинградмӕ, уыдон уыдысты нӕ театры хистӕр, хистӕр фӕлтӕр. Ӕмӕ уыдон уыдысты нӕ театры бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ чи систа, уыдон Таугазты Гаврил, Хъайырты Владимир йӕхӕдӕг, Цхуырбаты Барис, Мамиты Димитр, Мӕхъиты Валодя, чызджытӕ ацы ран сылгоймӕгтӕ Зина, Цоциты Нина, мӕн дӕр та иууылдӕр ӕмӕ Казаны хъӕуы цӕттӕ кадртӕй ӕрцыдысты ӕмӕ сӕ куыст райдыдтой нӕ театры. Мӕ нӕ театр хевӕд ссис бынтон цӕстывӕрӕн. Нӕ адӕм нӕуи дӕр театралон аивад бирӕ уарзтой, фӕлӕ уӕд бынтон ныккуылф кодтой нӕ театрдзаутӕ нӕ театрмӕ ӕмӕ Казаны хъӕуы бирӕты-иу бацӕуыны бон дӕр нӕ фӕцис, ома бынат-иу нӕ уыдис. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмтеатры сценӕйыл Нинӕ фыццаг хатт сыххӕст кодта Корнейчукы пьесӕ Платон Кречеты Лидӕйы роль. Ацы роль ын ӕрхаста стыр амонд, уӕлахиздзинад. Театр куы байгом, уӕд фыццаг райдыдта Сагарели пьесӕ Тӕфсӕгӕй. Хӕвидӕр хъуамӕ нӕ рох ма куа, нӕ актертӕ сӕхӕдӕг драматургийы фадыджы дӕр куыстой ӕмӕ тӕлмац дӕр кодтой. Мӕ кӕсӕны хъӕуы пьесӕ цӕттӕ уыдис, мӕ уыцы ран Нина хъазыди дӕсныйы ролы. Дӕснытӕ уӕд арӕх уыдысты, адӕмы стыхтой, адӕмы сайдтой, хъӕугай зылдысты, цӕстфӕливджытӕ уыдысты. Ӕмӕ тынг диссаджы роль у ацы пьесӕйы уый, ӕмӕ тынг ахъазыди Нина. Афтӕ сӕу фӕдзурынц, йӕ разы уӕвӕг хӕсыл фӕтых ис, мӕ дзы сценӕмӕ кӕсджытӕ райгондӕй баззадысты. Цӕбиты Нинӕ сценӕйыл сарӕзта 150 фӕлгонцӕй фылдӕр. Йӕ фыццаг рольтӕ уыдысты Дӕсны, Нана, Чабӕхан. Ӕнтыстджынӕй ахъазыд Ос-Бӕгъатыры, Овады, Ханумайы, Фацбайы спектакльты дӕр. Цӕстывӕрӕн фӕцис. Куы хъазыдис Брытъиаты Елбыздыхъойы пьесӕ Хазбийы Нанайы ролы. Уый нӕ сылгоймаг актертӕй бирӕтӕ бафӕлвӕрдтой мӕ бирӕтӕ мыхаудта ацы роль. Ӕмӕ кӕд искӕмӕн ӕнтыстӕ уыдис, мӕ уыцы мады фӕлгондз равдисыныл фӕтых и, уӕд уыдонӕй иу уыдис Сабион, Сабион Нинӕ. Афтӕ йӕхи лӕмбынӕг бацӕттӕ кодтой рольмӕ ӕмӕ-иу сӕ хуыз хъазыди, се образ хъазыди. Уымӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кӕсгӕ лӕг баззадаид алыхатт дӕр. Мӕ баззадаид, чи нӕ зыдта, уый зӕрдӕты нӕ баззадаид. Уымӕ афтӕ кӕсгӕ баззадаид, мӕ загътаид, афтӕ хӕссус, стӕр зонгӕ сӕ коммуни зонгӕ фӕлгонци, фӕлӕ чи у, не хатгӕ дӕр нӕ бакодтаис, афтӕ уыди. Ӕмӕ сӕ рольтӕ хъазыди, зарджытӕн афтӕ, ӕмӕ уыдон уыдысты иууылдӕр афтӕ, ну, как сказать, летопись Осетинского театра. Моя иннӕ пьесӕ уыдис иууыл зындӕр хъазӕн Брытъиаты Елбыздыхъойы Амыран. Амыран уырысӕн Прометей дуне адӕмтӕн зындгонд фӕлгондз у. Стӕй иууыл вазыгджындӕр фӕлгондз у Чабӕханы фӕлгондз. Амыраны ссӕрибар кӕнынмӕ чи хъавыди, уыцы Цопаны бинойнаг. Ӕмӕ Хӕусы роль сӕххӕст кодта Нинӕ. Алыхуызон пьесӕтӕ, темӕтӕ, ӕндӕр-мӕндӕр фӕлгӕндзтӕ, уыдонӕй курдиатджын актрисӕ нӕ фӕтарст, куыста сыл зӕрдиагӕй. Мӕ сын сценӕмӕкӕсджытӕ йӕ рӕстӕджы скодтой стыр аргъ. Василиса, Жаклина, Нино, Асиат, Мария Павловна ма бирӕ ӕндӕртӕ. Тыхджын егъау фӕлгондз у Уырымӕгты Езетханы пьесӕ Ирӕттӕ. Хосы пьесӕ Ирӕттӕ Цӕгаты дӕр цыди вӕрд, ам махмӕ дӕр цыди вӕрд. Ӕз ӕй хорз хъуыды кӕнын, нӕлгоймагӕй сӕйраг ролы хъазыди Къайырты Владимир, фӕлӕ Сӕниаты ролы идӕдз ус баззайгӕйӕ, ӕлдар уӕвгӕйӕ, бонджы хӕдзарӕй уӕвгӕйӕ, уымӕй вазыгджындӕр фӕлгондзӕн скӕнӕн нӕй. Нӕлгоймӕгтӕ йӕ цуры нӕдӕр ныхасӕн уыдис, нӕдӕр хъуыддагыл дзурын, нӕдӕр алцӕмӕй дӕр сыл тых кодта. Мах ахӕм вазыгджын фӕлгондз Нинӕ ахӕм диссаджы арӕзт скодта, ӕмӕ адӕмӕн сӕ дисӕн кӕрон нал уыдис. Цӕбиты Нинӕ канд трагедион рольтӕ нӕ сыххӕст кодта, арӕхстджынмӕ разынд комедион спектакльты дӕр. Иууыл тынгдӕр ӕй сценӕмӕкӕсджытӕ бауарзтой спектакльтӕ Усгурмӕ Софьяйы зарӕг, Зӕрӕдамӕ салфеткӕ рольтӕ куы ххӕст кодта, уӕд. Комедион рольты Салохты Мухтары комеди Усгур. Усгур тыххӕй мӕм афиша фыстис, мӕл фысти минимӕ ӕрдӕг хатты вӕрд ӕрцыди сценӕйыл. Мӕ уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Мӕ хъӕуы ме сылгоймаг Зӕрӕда хуыйны, мӕ кӕзӕны хъӕуы худгӕ дӕр кӕнынц театрдзаутӕ, худгӕ афтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг. Фӕлӕ йын тӕригъӕд дӕр кӕнынц, уымӕн ӕмӕ йӕ уавӕр ахӕм у. 1960 азы Хуссар Ирыстоны театры уыд гастролон балцы Цӕгат Ирыстон-Аланийы. Зӕрӕдайы ролы Нинӕ хъазгӕ федта зынгӕ режиссер Маккеты Арсен. Маккеты Арсен фыста, Цӕбиты Нинӕ кӕд Сӕниаты ролы дурзӕрдӕ сылгоймаг уыдис, уӕд ныр ам та раирвӕзт ӕмӕ чъыллиппӕй хъазы, худинаджы цард йӕ сӕрмӕ нал хӕссы. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ трагедион ӕмӕ комедион рольтӕ ӕмхуызон ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕны, уый стӕм курдиат у. Сабион рӕстӕджы фыццаг декада уыди 1940 азы Хуссар Ирӕн Тбилисмӕ ерын уӕд ахӕм практикӕ уыдис. Мах хуызӕн адӕмтӕн республикӕтӕм мӕ республикӕтӕм та Мӕскуымӕ. Хиуӕддӕр уыдис, фӕндзайӕвдӕм азы дӕр уыдис. Мӕ хиуӕддӕр сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой ацы сылгоймагыл. Мӕ йын фыццаг хорзӕх радтой 40 азы, стӕй та фӕндзай ӕвдӕм азы. Нина стыр номимӕ фӕкуыста ацы ран, стыр кад ын уыдис. Азтӕ йыл цыди, фӕлӕ уӕддӕр йӕ театрыл йӕ къух нӕ иста. Кӕд-иу рольтӕ нӕ уыди, уӕддӕр-иу ӕрбацыдис алы спектаклмӕ дӕр ӕмӕ семӕ кӕддӕриддӕр уыдис ныхасгӕнӕг. Нинӕн стыр аргъ кодтой сценӕмӕкӕсджытӕ, советон дуджы схайджын кодтой адӕмон артисты номӕй. Хорзӕхджын ӕрцыд кады нысаны орденӕй, уӕд исын майдантӕ дӕр. Нинӕ сывӕллӕттӕй уыди чызг ӕмӕ лӕппу, Аидӕ ӕмӕ Котик. Котик рацыдис тынг курдиатджын кафӕггӕнӕг. Иу рӕстӕджы ансамблы куыдӕй хъуыды кӕнын, афтӕ, ну, хистӕрты ныхӕстӕй куыд хъуыды кӕнын, афтӕ ансамблы фыццаг парӕй дӕр кафыд. Фӕлӕ стӕй, хъыгагӕн, фӕрынчын ис ӕмӕ ӕфсонгӕй ацыди цардӕй. Мӕ ӕз уый тыххӕй зӕгъын, Нинӕйӕн йӕхи цард дӕр тынг хуымӕтӕг нӕ уыди. Йӕ царды цы трагикон рольтӕ сӕххӕст кодта, мады рольтӕ, уый йӕхи царды дӕр бавзӕрста. Ӕз сӕрыстыр дӕн, Цӕбиты Нинӕ мӕ мыггагӕй кӕй у, ӕмӕ мӕ мыггагӕй цалдӕр курдиатджын адӕймаджы кӕй рацыдис: Цӕбиты Нинӕ, Цӕбиты Залихан, Цӕбиты Варя, Цӕбиты Ростик.